Masalah dengan dahan pohon yang terlalu tinggi dan sulit dipotong, kini hadir solusinya. Mesin pemangkas dahan portable praktis dan ringan, cocok untuk memangkas dahan di kebun, pekarangan, atau taman tanpa repot. Dilengkapi pisau baja tajam dan baterai awet. Tanpa kabel, tanpa ribet, cukup satu tangan, dahan langsung rapi. Tidak perlu tangga atau alat berat. Lihat perbedaannya. Kebun lebih rapi, tanaman lebih sehat, dan pekerjaan selesai dalam hitungan menit. Dapatkan sekarang dengan harga spesial. Bonus tas carry bag. Order sekarang, link di bio nomor 3.